Imaynalla kashankis? Allin p'unchay llapaykispaq. Kunanmi willarimusaykiz huk cuentota condenadomanta. Chaynas huk llaqtapi huk kutin huk chikucha y chikacha huk chikucha sutin kasqa Carlucha, chikachaqqa sutin kasqa Malikacha. Chaysi Malikachaqa ovejachan kasqa, naqtaq Carluchataq kasqa cabracha. Sapa p'unchay campoman michiq risaku, chay amigochuntinña risaku. Chaytas hatunyaraqtinkuqa, hatunyaraqtinkuqa enamoranakusqaku iskayninku. Chaymantas ñasa ña parlasakuña pero piensasqakuña tiyayta. Chayñataq nisqaku Carlucha tapusqa Malikachata, Malikacha mejor huk karu llaqtaman ripusun mana tayta mamanchik mana nispaqpas. Unaymantaña kutimusun wawayaqña nisqa. Chaymantas Malikacha nisqa, pero mana kunan qullqinchik kanraqchu imaynata ripusun nisqa. Chayqa chayqa Carluchaqa nisqa, chay casopiqa mejor wichay urqu pata urqupi huk mach'ay kashan mach'aypi tiyamusun nisqa. Chayqa Malikachaqa aceptarusqa. Chayqa oveja michisqankumanqa cabrakunata wikapaspa saqeyatamusqaku wichayman. Mach'aypi tiyamusqaku. Chayqa tardeyayshuncha chayqa Malikachaq mamanpas kaq Carluchaq papanpas llakisqasá kayashanku. Imaqtintas mana kunankama chayamunkuchu imatas pasarpan nispa maskayunku. Mayk'apis chayarqakuchu. Ña huk huk kinsa p'unchayña pasasqa. Chayqa manasá llakisqasá tayta maman puriykachashan mana charinkuchu. Chayqa huk p'unchayqa chay p'unchayqa rayqarachikusqa Malikachaqa. Carlucha imatataq kunan mikhusun kay mach'aypi nisqa chayta Carlucha nisqa tayta mamaypa wasinta haykurusaqchu tayta mamaypa wasinmanta aparamusaq mankakunata, mikhunakunata, papakunata, ch'uñukunata chayta wayk'unaykipaq nisqa. Ya ya nisqa aceptasqa chayqa Carluchaqa rinsá chayqa ciertochapaqsá aparamusqa mankakunata, sarakunata, papakunata, Malikacha wayk'unanpaq chayqa chay mach'aypi wayk'unku. Chayqa huk semanaña pasan chaymanta huk killaña chaymantaqa iskay killaña pasarpan riki chhaynalla kashanku. Chayñataqsi huk p'unchayqa tayta maman Carluchaqa cuentata qurpakusqa tapunakusqaku imanaqtintaqsi kunan mikhuyninchis kay taqenchispi aschallaña kayushan pi pin chay suwawashanchis nisqa. Chaynaqa sayki chayqa pay tayta maman parlaspaqa pensarusqa Carluchaq papanqa mejor chay suwata hap'irunapaqqa cuchillotan churarusaq chay taqenchispi chay mikhuna nasqanpi chay punkupi trampata churarusaq chaypi suwaqa wañunqa nisqa. Pis a ver kanqa charusaqmi munanqa nisqa. Chayqa ciertochapaqsá trampata churarpanqa. Chay huk tardeqa huk más o menos las tutasillamanta risqa Carluchaqa Carluna Malikachata nisqa Malikacha kaqmanta aparamusqa mikhunata papaypa wasinmanta suwarakamusqa kaqmanta nisqa. Chayñataqsá naq Carluchaqa siq'aytamusá Malikacha mach'aypi sapa siempre suyaqllan riki suyallan chayñataqsá suwakuq haykun Carluchaqa wasi ukuman. Chaysi papata ruquynin cuchillo trampa apasqaymanta wan haykurpasqa cuchillo kayta kunkanta chayqa chaypi Carlucha wañupusqa. Chayqa tayta maman haykuyarpasninqa wawanta chayarpasqa wawallantataq wañurpachin tayta mama waqayankusá ama trampata churaymanchu karan hinallataq apanman karan yanqaña qhipataqa arrepentikunku riki yanqaña karan karan ninku riki chayqa llakisqasá tayta mama chayqa natayman Malikachaqa ñasá tardeyamushanña riki hasta las las diez las ochotaraqsá risqa ña la unaña mana Carlucha chayashkama chayakamunchu ña rayqarpachisqaña Malikacha chayqa uyarpansá Malikachaqa natayman llaqtapi llaqta ukhupi llaqtaman llaqtata qhawarimunanpaqqa urqu patamanta qhawarimunanpaqqa llaqtapi chay plazapi runaqa juntanaykushan cajonkunata huk cajonta apamushanku chayqa nisha pitas wañurpan nisha imatas kay pasarpan chaytas juntanaykushanku nisha chay ichanmi ichanmi Carloscha trampapi wañurpanman ninmansu chayqa allqukunasá aywayamushan chayqa imatas pasarpan nisha allqus aywayamushan llaqtamanta chayqa Carlochatasá chaypi entrenashanku velashanku chay ichanmi Carloscha wañurpan ninmanchus chayqa llakisqasá kashan chayñataqsá ñasá las cinco de la tarde kashan hasta sifiamushanña chayqa manasá Carlos chayamunchu chayqa chayqa chay Carlos papanqa a la fuerza chay vecinokunata llaqta masinkunata chay riki siempre chay llaqtachapiqa. Phuspukunata mut'ikunata mikhunku riki aychayuqta wañu runa wañuqtinqa. Chayqa chhaynatachá ruwashanku. Chayqa malikachaqa suyashansi mana Carloscha rikhurimunchu para nada mana rikhurimunchu. Chaynataqsi allqullasá chiqaqta aywayamushan. Allqu chiqaqta aywayamushan. Chayqa las cincota de kashan. Chayqa tutayaq chayqa tardichaltañas Carloschaqa puka punchunwan q'ipiykuspa justos malikacha mach'aynin o mach'ayman chayaramushasqa. Chayñasá imatataq kay ruwan nispa. Chayqa chay namayman chayaramusqa mach'ayman chayqa naqay malikachata imatataq kay ruwanki nisqa. Chayqa Carloschaqa manasá manasá respondinchu ch'inyallas mach'ay punkupi tiyarpan sombrerowan aqnata taparukuspa mana uyanta kuchikusqachu. Chantachá punchuta haywasqa chayta mikhuy nisqa chayta rimarisqa. Chayqa mikhunchá malikachaqa chay t'aqmirpan chay punchuta chay punchu ukhupisá kayshasqa phuspu qarakuna mut'i qarakuna ni mikhunapaqchu kasqa ima chay kajun chay uray napi iman chay almakunaq chay runakunaq mikhusqan mut'i qarakunata huntaramusqa ña condena ña chayqa ña Carloschaqa manaña runañachu kasqa condenakusqaña ña condenadoña kasqa chayñataqsá chay chayqa malkachaqa imatas ima imataq ima rimarinki nisqa chayqa urqurpasqa huk aychata hina urqurpasqa chayqa uña wawachaqa makin kashasqa chayqa total chatasá mancharikapun naqa malkachaqa chayqa mana imata rurayta atisqachu chayñataqsi naqa iman malkachaqa llakisqasá kashan mancharpakun uña wawacha makinta charpasqa chayqa Carloschaqa mikhurpamusqa uña wawacha makinta uña wawachata ña mikhuramusqani condenado condenadoña Carloschaqa manaña runañachu kasqa chayqa allinta qhawayarpan uyanta malkachayqa naq iman Carlos sinqanmanta kuru kuru lluqsiyamushasqa wak wariyamushasqa kuru sinqanmanta chayqa mancharikapusqa mana imata rurayta atisqachu maqchal mach'aymanta lluqsirpamusqa malikacha rurayman iskapakusqa chay Carloscha qhipanta qatimun yaw malikacha maytan rinki qanwan ñuqawan kuskan ripusun nisqasá chayqa chayqa uray iskapakunchá huk abuelacha huk Santusa sutin kasqa waq muqucha waq wayq'uchapi tiyasqa chaymi iskaparpakusqa malikachaqa chaysi tapun abuelacha nataqa nataqa chay abuelachataqa abuela Santusataqa abuela Santusa khaynan Carloschawan riqsinakurani chaynaqa kay Carlos sinqanmanta kuru lluqsiyamushasqa nisqa imacha pasakunpas kay munaqmasiyta nisqa chayqa Carlos naqa abuelachaqa nisqasá Lonla Carloschaqa kunan p'unchayta suwakusqanpi wañupun nisqa kunan wañupun chayqa condenakunchayña nisqa ñan condenawan chayqa chay qanta qatikachamusunki riki nisqa chayqa peor tasá mancharikapusqa riki naqa iman malikachaqa chayñataqsá malikacha total mancharisqa kashan riki chayqa imatataq kunan ruwasaq nisqa abuelachataqa abuelachashan nisqa chayqa abuelachaqa nisqa kunanmi am chiqaqta kurinki huk llaqtaman huk huk llaqtapi huk iglesia kashan chay iglesiaman yaykunayki iglesiataqa manchakunmi condenadoqa haykuyta nisqa chay chaytas qusqa huk ñaqch'ata chaymanta qusqa huk espejota chaymanta qusqa huk abujata kaywanmi rinki chapayparimuqtinmi kay kay qusqaykunata wikch'unki pampaman nisqa kay ñaqch'an condenadopaq convertikunqa huk p'atakisqa nisqa kay abujataqmi kay espejotaqmi condenadopaq convertikunqa huk laguna nisqa kay abujataqmi condenadopaq nakunqa convertikunqa huk chaqñakuna mana allin mana pasayta atinapaq nisqa chayqa sumaqchata quratamun chayqa justos punkuta lluqsiyamun kashaqtinqa nasa iman iman punkuta lluqsimuni kashaqtinqa punkupis na iman Carloschaqa wikch'ulayshasqa cajonninta vela hap'isqa chay condenadoña kasqa chay sumaqcha pasarpasqa chayqa iskapakunchá chaysi qhipantas qatin malikachata Carloschaqa qhipantas qatin chayñataqsi malikachaqa ñasá aypaypaypaqmi kashan malikachataqa chayqa malikacha kay ñaqch'aqa ch'upasqa chay ñaqch'aqa chay Carloschapaqqa tukurpasqa. Chayna takishka mana pasayta atisqachu. Chayta kamaqa ishkapakunsira malikachaqa. Chaysa qaparpachaysa naqa Carlochaqa malikacha mayta rinki qanwan nuqawanqa kuskan ripusun maytapas kaytapas manan iskapawankichu nisqa. Quntakama iskapakushan naqa iman Carlochaqa naqa malikachaqa. Chayñataqsi na iman ña atirpansi atirpamunsi pasayta naqa iman iman Carloschaqa chay condenadoña riki atirpamunsi pasayta nata iman atirpamunsi pasayta chay p'atakisqata chayqa a la fuerza qatinsi kaqmanta malikachata chay malikacha mana llaqtaman chayta atinchu chay kaq ñak'ay malikacha qhipanmanta hap'iyamushan chay malikacha wikch'upasqa huk espejota kay espejoqa condenadopaqqa huk laguna tukurupasqa tremenda laguna mana atisqachu pasayta chayqa chaypis kaqmanta naqay qaparpachiwan chay laguna paypaq laguna kashan mayta malikacha rinki kuska ama qanqa enamoraduymi kanki manan qanta juwanaykichu nispa chaynallataq malikacha aswan desesperasqa iskapakusqa urquntakama chayñataqsi ña llaqtata rikurpani ña llaqtata rikurpanchik qantasá malikachakurqa chay carrochaqa qaparpachay chay laguna laguna napi quchapi mana pasamuyta atispa chayqa ña llaqtaman chayaychiypi nishatin atirpamusqa carrosha nada ima chay condenawqa chay lagunata pasayta chayñataqsi chayñataqsi nataqa iman a la fuerza ña ayparpamunsi qayaqaynin ña ayparpamunsi malikacha llaqtaman chayani nishan chayqa malikacha apukachaña nisqa chay apukachata chupaqtinqa napaqqa iman condenapaqqa tankakuna hina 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 rielina tukurpasqa ma chaypi kaq atinchu condenado qaparpachashansi chaypi maytan ripunki qanwan ñuqawan kuskan ripusun nispa qaparpachashan. Chayqa manaña atispasá qaparpachaysi niki chaypi. Chaysi ñak'aytas iglesiata padrekuna kichamuna punkuta chay padrekuna punkuta kichapunchá. Chayqa haykurpanchá iglesia ukuman. Chayqa iglesia ukuman haykurpaqtinqa kay chaqnata atirpamusqa naqa iman condenawqa. Punkutas takayawan kichaway manan qan escapankichu manasá iglesia ukuman haykunmanchu condenawqa manchakunchá taytachata manchakun taytacha total manchakun condenawkunaqa chaytasá llaqtastinpi qaparpachiwan naqa iman kaluchaqa. Malikacha lluqsimuy chaymanta lluqsimuy nispa illarikama illariytañas ch'inyarapun illariytaqa condenakuna chinkapunchá chayqa chayqa padrekuna nisqa ninkunataqa ima malikachataqa ama malikacha ripunkichu kay iglesiamanta huk wata huk watan kay iglesia ukullapi tiyanayki Carloschaqa kay condenado enamoraduykiqa huk watakaman kanqa nisqa chayqa manasá malikacha creenchik ima huk watakama kanqa chinkapunqa huk killallaman kay iskay semanallaman nisqa ña wañupunchu peor nisqa chayqa yaya nisqataqa mandaqa malikachaqa chay iglesiallapi wisq'alayasqa chay tranquilizado iglesia ukupi malikacha kashan. Chayqa malikacha llakisqas kashan tayta mamamanta imaynas tayta mamay kashan llakiykushan tayta mamamanta riki chaynataqsi nayman huk p'unchayqa malikacha lluqsirpakampusqa huk killamanta anamanta chay iglesiamanta kunankamanachu nispa chayqa lluqsirpakamun riki chayqa urqunta kamashay malikacha siqaykamun llaqtanman. Chayqa huk urquta muyurqamurqanqa muqu patapi yuykurpasqa huk runata. Huk runa mayman pitaq saqey nisqa chay allinta such'ayapaqtinqa Carloscha kasqa. Chayqa mana malikacha imata rurayta munarqachu. Chay iskapakuyta munasqa malikacha ayparpasqa chay wayq'uman haykurpasqaku. Wayq'opis ch'itunta chinkapusqa malikacha. Imata pasanman karan? Ninku chaypi mikhupunmansi karan malikachata. Chaymantapacha malikacha chay wayq'ollapi chinkapusqa. Kunankama mana rikhuripunchu. Chayqa mikhupunman karan. Iskayninku infiernoman ripunkuman karan. Chhayna, bueno, chaylla chay cuento. Bueno, gracias qhawarusqaykismanta. Si ganasaq chayqa, más cuentokunata willarimusaykichis. Ukumarimanta, huk condenadamanta, askha cuentokunas. Bueno, gracias. Yapaykusaq. Despedimos.